Semkhumbane inkomo ethisa kona kwayekwephuka isihlalo wembe shonga amanzi ohlalela umashinizela umashinizela isisi yakhe wayengamathuluzi awezintaba sipha lendlovu yomnyama kayinamanxeba sophakhanyukusa kwayekwadabuka kwangangabazingeli ababekumafela ababezingela nebizibhongolwane kuhlaza langinyongo ngangenyamazane ezinye izindlovu zalala ziyathokoza ikomekhanokonhlapho yaye zwakala kunhlapho kwehwakwamlambo umlomo obhesekithi kwazulu iyozwa ngamakuwa akwakhumalo abantu bodwa ayesaba lokuyehlela umlilo othethe kwamjikwana bemlilo othethe ukhaphangu oshisa ikhophe ephethele hayi kwashane emabedane beva bethi bamela washo kuwe wena kandaba Shono! Shon! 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 Hey! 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 Heyilele omothi yezwakali inyonyana inyoni yokusa ithi ndododo kwahele ezibilini zamadoda kubantwana babantu beyakufa ho bathi bawukhethela inkosi ho he hayi esandlwana uyadela mfazi ongazalanga ongasizwanga isikemba sike esiswini nawe mfazi ozele zileli zinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke nkosikazi yakithi kwazulu phakamisela amehlo akho phezulu ubuke izintaba zakithi kwazulu esandlwana vuka usuke izinyembezi ngabantwana bakho zilele izinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuye zivuke ndodakazi yakithi kwazulu vuka umpongolose ngosizi lwezinsizwa zakwenu zilele izinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke ndodana yakithi kwazulu vuka uhlome ezikhali zanamuhla zempucuko uyamemeza okandaba uthi amabutho kazulu makahlome impi lokhu isemnyango lafudumala ilanga kwanyakaza iswane ngokuba lingasebuyele emuva lelozwi kwaba liphume liphumile kujininindi wathi yokulwa langa linye kuba amabutho kazulu angangophokolo bomfazi olwachitheka lungabuthwa kwakunjalo kuleyo minyaka edlulayo siyakuyikhumbula iminyaka edlula namakha amabutho kazulu afele empini esandlwana lezwakala lelozwi ukuthi ulele phandle kandaba yekho umuntu ongalala endlini inkosi ilele emadlangaleni lahlobo ukhanda bevudleke esandlwana iduleleke emahlanze zindala zombili kuyovela umakhasana umlilo masosomsewe zalwa usozika ngokumasango siyayeza lokhongo kwangobese wathungelwa libutho lamamboza kiyithondini Ingalisi vele edlule ngobutho lokhanda befu umpungu ongalali phansi olale ngenhla vuza amabhosha esandlwana zwakala ngathi kumemeza uhlanya luthi kashoko njalo kandaba uyakubuyela phina kwakusukusinga emabuthweni babe babatheka beqonde ekufeni ngongathi bawukhethela inkosi Ibhekeke amahlathi asengoma vuleka yaphuma yayinikele ey'ndleni zayo bayibize sandlwana yavuma bayibize okwekweni yavuma bayibize kabhekimthaweni njengoba nobizwa kedangayilapho abizwa khona Afi insizwa zayifela inkosi zayifela ugulela dumoba lalapha ngamngangamtholo uhlavana bhula umlilo edulinde buka somatsongo belogelemana inzima lemnyama engabulende ebikhutshwa ngumseleni belolongalaza. Siguqe siyivulele ngamahlamvu endandawusu, siguqe siyivulele ngamashoba, savuka sadla amadoda, ikhalakhala likaShaka elingamliloshayo, bathi kusho umlilo kade kuvutha umzose kuweleni, unhlansi ziyawubakhashela ngoba ziyawukhashela abakomthondo. Phohlo phohla phela imbhobho yamaphoyisa yafuka umohlomohlo, babedawa ijahe elidala lakithondini. Izulu likandabeni lithukuthele laduma lehla ngomagola lalabhidla isichotho hlanga lamakhosi.